Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен Республика кунне хатӗрленет. Правительствӑра йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Шупашкарта кӑҫал харӑсах темиҫе ача пахчи хута каймалла. Халӗ строительсем хӗрсех объектсенче ӗҫлеҫҫӗ. Суту-илӳре, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Крымри референдум майлӑ митинг пулать. Вӑл Атлӑ хӗрринчи Хӗрлӗ тӳремре 12-рен пуҫласа 15 сехетчен пырӗ. Паян правительство ҫуртӗнче кӑҫалхи республика кунне ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей регионӗсен тӑнӑҫ аталанӑвӗ, ҫиччӗмӗш экономика форумӗ, регионсен ҫыхӑнӑвӗ чикӗсӗр 21-мӗш курав тата ытти мероприяти пирки калаҫрӗҫ унта. Шупашкарта иртекен ҫиччӗмӗш экономика форумне хатӗрленес ӗҫ кал-кал пырать. Йыхрав хучӗсене хӑнасене ярса панӑ. Кӑҫал унта сумлӑ хӑнасем ытти ҫулхипе танлаштарсан тата нумайрах пулмалла. Регионсен ҫыхӑнӑвӗ чикӗсӗр. 22-мӗш курав хӑйне евӗрлӗ пулма кирлӗ. Халӑх уйрӑмах кӑмӑллакан фейерверксен фестивальне кӑҫал Мускав, Шупашкар, Челябинск, Беларуҫ ушкӑнӗсен ҫумне пӑлхарсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ларура культура министрӗ Вадим Ефимов сӑмах илсен тӳрех Республика кунӗн савӑнӑҫлӑ саманчӗсем аса килчӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Ене 50 регионтан пултарулӑх ушкӑнӗ килме кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех Китай, Итали артисчӗсемпе калаҫу пырать. Вӑл Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансене хӑйсем йышӑннӑ вырӑнта концерт лартма сӗнесшӗн. Яланхилле Хӗрлӗ тӳреме ҫитиччен ҫуран уттарасшӑн мар. Ҫавӑн пекех Сочири Олимп ҫӗнтерӳҫине Аделина Сотниковӑна чӗнме кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗ. Анчах та йӑлтах укҫа-тенкӗрен килет. Чӑваш Акатуйӗ Шупашкар 500 ҫулта паркра пуҫланать. Спорт ӑмӑртӑвӗсем Хӗрлӗ тӳремре иртӗҫ. Каҫал енре пурӑнакансем те халех Республика кунне хатӗрленме пуҫланӑ. Пӗтӗм организацине ҫӳллӗ шайра туса ирттерсе тата халӑха кӑмӑла каймалла туса. И ҫав шутрах тата центра та хамӑр Комсомольски ялӗсене благоустройство енчен чылай хитрелетесшӗн, лайӑхлатасшӑн. Пирӗн кӑҫалхи ҫул 14-мӗш ҫулта Комсомольски районӗ тата 75 ҫул тултарать. И вӑл юбилейпе ячӗпе пӗр смотр конкурс ирттеретпӗр. Кашни ял поселенийӗ хӑйӗн программине кӑтартать. Пурин те пӗр тӗллев – Республика кунне ҫӳллӗ шайра ирттересси. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Республикӑри наукӑпа техника енӗпе паракан патшалӑх премийӗсен комиссийӗ 2014 ҫулта тӑратнӑ ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ. Ун пирки паян Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов, аслӑ пӗлӳ паракан учреждени пуҫлӑхӗсем авторсем ҫырнӑ гуманитари тата естествознани ӑслӑлӑхӗсен кӗнекисене пахаларӗҫ, конкурса тӑратма юрӑхлӑ ӗҫсене суйларӗҫ. Агропромышленноҫ комплексне ҫӗнетсе улӑштарас ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов каланӑ тӑрӑх, пӗлтӗр хуҫалӑхсем 646 техника туяннӑ. Анчах ку ҫителӗксӗр. Ҫураки вӑхӑтӗнче ҫакӑ уйрӑмах сисӗнет. Тракторсен вӑйӗ те пӗчӗк. Иртнӗ ҫул 200 лаша вӑйӗпе танлашакан сакӑр трактор ҫеҫ туяннӑ. Ларура ял хуҫалӑхне аталантарас тесен энерги перекетлекен технологисемпе ытларах усӑ курмалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Сӑмахран, 2020-мӗш ҫул тӗлне тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсен 80 процентне, ҫӗрулмин 100 процентне ҫак мелпе акмалла тата лартмалла. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсене уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Тӗслӗхрен, Шуршӑлти ИПСО агрофирма тӗпчев лапамӗ пулса тӑнӑ. Кунта ятарлӑ хатӗр вырнаҫтарса тислӗкрен биогаз кӑларма шутлаҫҫӗ. Ӑна пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме усӑ курӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев агропромышленноҫ комплексне аталантарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине, йывӑрлӑхсене вӑхӑтра татса памаллине каларӗ. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерес пирки манмалла маррине палӑртрӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫулсерен пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене оперӑпа балет театрӗнче чысларӗҫ. Николай Григорьев ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче 40 ҫул ытла тӑрӑшать. Хӑйӗн профессине ҫамрӑк чухнех суйласа илнӗ. Анчах ҫак тытӑмра ӗҫлекенсем хушшинче яшсемпе хӗрсем ҫукпа пӗрех пулни канӑҫ памасть ӑна. Ку енӗпе патшалӑхӑн ытларах ӗҫлемелле тесе шутлать. Пирӗн патра ҫамрӑксем ӗҫлетӗр тесен лайӑх условисем пулмалла. Чтобы ӗҫлеме лайӑх пултӑр, вырӑнсем тӑхӑнмалли вырӑнсем пултӑр. Тӑхӑнса ҫӳреме. И. Ӗҫ укҫи лайӑх пултӑр. Ҫынсен пурнӑҫӗ хӑтлӑрах пуласси ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен тивӗҫӗсене мӗнле пурнӑҫланинчен килет. Хӗллехи кунсенче ҫил-тӑман алхасать-и, шартлама сивӗ-и, юр ҫӑвать-и, вӗсем яланах ӗҫре. Водительсенчен те нумай килет. Виталий Тихонов, сӑмахран, ҫӳп-ҫап турттарать. Организаци нумаях пулмасть ҫӗнӗ автомашинӑсем туяннишӗн чунтан савӑнать. Ку машинсемпе ӗҫлеме нумай ҫӑмӑлрах. Ӗнтӗ управлени ҫӑмӑл ку машинсем ҫинче. Нумайрах мусор тиеме пулать. Ҫавӑнпа та мусор нумайрах илсе тухма пулать темелле ӗнтӗ, объемпа шутласан. Вот. А то малтанхи вӑхӑтра пӗчӗкрех машинсемпе ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Нумай, ну, каҫчен ӗҫлеме лекетчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсене пурне те ҫитес уявпа саламларӗ. Хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав турӗ. Ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисемпе, парнесемпе чысларӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Кӑҫал ҫулла Шупашкарти Эгер бульварӗнче кивӗ ача садне ҫӗнетсе хута ярасшӑн тата унччен Валериан Соколов ячӗллӗ ача-пӑча спорт шкулӗ пулнӑ ҫурта пӗчӗккисене парасшӑн. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи ҫак икӗ хутлӑ ҫуртра пурӗ 11 ача ушкӑнӗ вырнаҫма пултарать. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ чи пӗчӗк пепкесем валли. Бассейнсӑр пуҫне ача пахчинче логопед, психолог, музыка тата компьютер пӳлӗмӗсем пур. Паллах, физкультура залӗсӗр мар. Пурӗ 220 ача валли вырӑн уйӑрса панӑ. Ӗҫсем пуҫланӑ ноябрь уйӑхӗнче муниципаллӑ контрактра кунта 63 миллион та 500 пинлӗх ӗҫсем. Вӑл шутра кунта вӑл шута кӗреҫ веҫех реконструкци те пӗрне ҫӗнӗрен тӗплӗ тӗплӗ улӑштаратпӑр. Хальхи вӑхӑта ҫурт ӑшӗнчи конструкцисене йӗркелесе пӗтернӗ тата стенасене ӑшӑ системипе витнӗ. Паянхи куна ӑшӑ кӗртеҫҫӗ. Ача садне ҫӗклекен компани графикран кая юлать пулин те ҫуллана ҫурта хута ярасшӑн. Шупашкар хулинче ҫак ача пахчисӗр пуҫне тата икӗ ҫӗнӗ садик тумалла тата тепӗр шкулчченхи вӗренӳ учрежденине юсаса ҫӗнетмелле. Республика кӑларӑм валли Светлана Лейкимова, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев. Шупашкарти 61-мӗш шкул электронлӑ кӗнекесене вӗренӳре усӑ курмашкӑн эксперимент лаптӑкӗ пулса тӑнӑ. Ҫӗнӗ технологисемпе хальлӗхе тӑватӑ предметпа улттӑмӗш-ҫиччӗмӗш классенче вӗрентеҫҫӗ. Раҫҫей правительстви 2015-мӗш ҫул тӗлне мӗнпур шкулта электронлӑ вӗрентӳ кӗнекисемпе усӑ курма йышӑннӑ. Ҫавна май ҫӗршыври 20 регион эксперимент йӗркипе ку енӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Енре ҫак электронлӑ вӗрентӳ комплексне хута ямалли хӑнӑху ӗҫӗсене Шупашкарти 61-мӗш шкулта ирттерме шутланӑ. Малтанах кунта ҫакна асӑрханса йышӑннӑ. Тем тесен те ҫӗнӗ технологисене ӗҫе кӗртме ҫӑмӑлах мар-ҫке-ха. Электронлӑ вӗрентӳ кӗнекисем йӳнех мар. Пӗр девайс хакӗ 29 пин тенке кайса ларать. Ҫавӑнпа та тӑкаксен пысӑк пайне вырӑнти бюджет ҫине тиенӗ. Ачасен ашшӗ-амӑшне ҫӗнӗ технологисем тӗпренчӗкӗсен сывлӑхне сиен кӳмеҫҫӗ-ши тесе те пӑшӑрханаҫҫӗ. Аслисем электронлӑ кӗнекен ырӑ тата аванах мар енӗсем пирки пуплеҫҫӗ пулсан, ачасем вара IT-технологисене хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ, вӗсемпе туллин усӑ курма ӑнтӑлаҫҫӗ. Чӑваш наци радиовӗ ака уйӑхӗнче 5 ҫул тултарать. Ҫак тапхӑрта вӑл массӑллӑ информаци хатӗрӗсен йышӗнче ҫирӗп вырӑн йышӑнать. Талӑкӗпех FM-диапазонра радиохыпарлав ӗҫлет. Чӑваш наци радиора тӑрӑшакансем кунӗн-ҫӗрӗн яваплӑха туйса интереслӗ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш наци радиора питӗ ӑшӑ. Ҫурхи ҫанталӑка ҫеҫ мар, ӑшӑ кӑмӑла пула. Кулленхи эфирсӑр пуҫне кунта тӑрӑшакансем Чӑваш наци радиовӗ 5 ҫул тултарнине халалланӑ марафона ҫӳллӗ шайра ирттерме тӗллев лартнӑ. Республикӑри районсене тухса ҫӳресе халӑхпа тӗл пулнӑ май радиожурналистсем хӑйсем те нумай ҫӗнӗлӗх тупрӗҫ. Тӗл пулӑва усрава илнӗ ачасем те, алӑ ӑстисем те килеҫҫӗ-ҫке. Радио итлекенсем хӑйсем те юратнӑ ертӳҫӗсене тав тума тӑрӑшаҫҫӗ, тӗрлӗ парнепе савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш наци радио 5 ҫулхи юбилей тӗлне хӑйӗн гимнне хатӗрлесшӗн. Ҫавӑнпа конкурс пуҫарнӑ, 500 ҫыру килнӗ. Халь радиора ӗҫлекенсем тӑрӑшсах чи лайӑх сӑвва суйлас енӗпе пуҫ ватаҫҫӗ. Ман Чӑваш Енӗм, эс куллен ниме пӑхмасӑр чечеклен. Итле те наци радионе, хаклар ҫак пурнӑҫ илемне. Итлер те наци радионе, хаклар ҫак пурнӑҫ илемне. Сӑвва кӗвӗ хывсан хатӗр гимна Чӑваш наци радиовӗн ҫуралнӑ кунӗнче, унтан эфирта итлеме май пулӗ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫутатса тӑракан пӑр ҫийӗ, коньки, илӗртӳллӗ тумтир. 6-14 ҫулсенчи ачасем тӗрлӗ эрешсем туса пӑр тӑрӑх ярӑнаҫҫӗ. Тӳресем вӗсене пӗрре те шеллемеҫҫӗ. Кашни хусканӑва тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Тен, унта Олимпиадӑн пулас ҫӑлтӑрӗсем ӳсме пултарӗҫ. Пӑр ҫинче эреш туса конькипе ярӑнмалли спорт Чӑваш Енре вӑй илме пуҫланӑ ҫеҫ-ха. Тӑватӑ ҫул каялла Шупашкарта тепӗр хут ҫак спорт тӗсӗн уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Ҫамрӑк спортсменсем кӗске тапхӑртах тӗрлӗ ӑмӑртура мала тухса медальсем илсе килчӗҫ. Ҫӗнӗ ӑру каток ҫинче эрешлесе ярӑнассипе Чӑваш Енре мала тухассишӗн ӑмӑртусем иртрӗҫ. Унта Ешӗлвартан, Волжскран, Йошкар-Оларан, Хусантан, Чулхуларан, Ҫырчаллинчен, Владимиртан килнӗ спортсменсем 26 номинацире тупӑшрӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсене ҫитекенни пулмарӗ. Вӗсем ку ҫитӗнӳпе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, ӑсталӑха туптаса ҫу уйӑхӗнчи тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Ксения Кравчук, Антон Вовк, Республика. Халӗ вара яланхиллех Чӑваш Ен наци телевиденийӗн канмалли кунсенчи программисем пирки. Кӑҫалхи премьера «Комфортный город» кӑларӑм 17 сехетре эфира тухӗ. Авторсем Шупашкарта мӗнле транспортпа куҫса ҫӳреме меллӗреххине тӗпчӗҫ. Ун хыҫҫӑнах кил ӑшши кӑларӑма курма пултаратӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ хальхинче Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта пулчӗ. Кӑларӑм Захаровсен пултаруллӑ та туслӑ ҫемйипе паллаштарать. 18 сехетре «Яш чух, ҫамрӑк чух» кӑларӑмӑн черетлӗ премьери. Ертсе пыракансем хитре ташлама тата типӗ апат пӗҫерме вӗрентӗҫ. 19 сехет те 30 минутра «Сарпике» балет. Пӗрремӗш чӑваш балечӗн ҫӗнетнӗ варианчӗ ку. Коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳре пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Коммуналлӑ технологисем халӗ производствӑсене юсаса ҫӗнетес тата халӑха паха коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе ӗҫлеҫҫӗ. Предприятин тӗп директорӗ Андрей Мартьянов палӑртнӑ тӑрӑх, хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта пысӑк авариллӗ лару-тӑрусем пулман. Вак-тӗвек ыйтусем сиксе тухсан вара вӑхӑтра татса панӑ. Коммуналлӑ технологисен умӗнче халӗ пысӑк ыйту тӑрать. Республикӑри ӑшӑпа тата ҫутӑпа тивӗҫтерекен тытӑмсене ҫӗнӗ схемӑпа ӗҫлемешкӗн хатӗрлемелле. Ҫак ыйтӑва депутатсем ака уйӑхӗнче хула администрацийӗнче иртнӗ канашлура пӑхса тухӗҫ. Ыйтӑва ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн пӑрӑхсен ҫулӗсене юсаса ҫӗнетмелле. Ӑна валли вара пысӑк укҫа кирлӗ. Андрей Мартьянов каланӑ тӑрӑх, пӑрӑхсен пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра пулмалла. Вӗсенчен тутӑхнӑ шыв юхмалла мар. Шыв температурин те ҫирӗплетсе панӑ виҫерен иртме юрамасть. Ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн хӗрӗхмӗш, аллӑмӗш ҫулӗсенчи пӑрӑхсен ҫулӗсем тата хурансем тахҫанах кивелнӗ. Вӗсен вырӑнне ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтармалла, терӗ Андрей Мартьянов. Ҫакӑн пек юсав ӗҫӗсен схемине тата инвестици программине Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче йышӑннӑ ӗнтӗ. Коммуналлӑ технологисенче пин ытла ҫын вӑй хурать. Компани социаллӑ ыйтусене вӑхӑтра татса парать, налук тата аренда укҫине вӑхӑтра тӳлет, парӑмсене вӑраха тӑсса ямасть. Пресс-конференцире Андрей Мартьянов компани мӗнле тӗллев патне ӑнтӑлни те каласа пачӗ. Граждансен татса паман ыйтусем сиксе ан тухчӑр тесе эпир пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлетпӗр. Халӑх пире ӑнланасса, пирӗн регионта пурӑнакансемпе хутшӑну йӗркеленсе каясса шанас килет, терӗ коммуналлӑ технологисен тӗп директорӗ. Ҫитес канмалли кунсенче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ. Андрей Мартьянов хӑйӗн ӗҫтешӗсене уяв ячӗпе саламларӗ. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама тата авариллӗ лару-тӑрусӑр ӗҫлеме вӑй-хӑват сунчӗ.